Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar nongnam kachethang klong Sangtilangso LP School along lo kecharli ahem mate MSDP a-scheme pen kekimpi ahem Nilip BJP Mondol Committee amephu Bapuram Teron lapen Noren Hanse atum ahem kekim kesai oi thektik aputhak prapjin pen nangcheselam thuserak nangji pusi SMC amephu rong asar lapen rat atum ning kiphophe birta kachepaklang pon. Na khaunga, na khane dunga pu alamthe pen ke chetun tipinlo. Sangtilangso LP School kekim kecheng ke kedamtang 1966 aningkan si kekim pon. Non amat lo kecharli klimsomar atum bang 100 sose lo thanbang ke bang hini vet. Prapjin pen thanbang aphai pabat nangji pusi SMC amephu Samson Teron, Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kachiningri padopon. Lapen laso school along isi ningduk meme alam abangke lapu henlo. Nilip BJP Mondol Committee amephu Bapuram Teron lapen Noren Hanse atum banghini chelanglok amat lo kecharli ahem kekim asai ke-oi thektik athe sangti cement kepi mesen kali ajoine aklong mate floor ke inghang lapsi chethar plung anpinlo. La-anchot kali nujok lapen inghapso kepi ta memepin. Laso ahem kekim kepalangji aphan pura Nilip Development Block JE Raju Rongpi, Horeswar Teron lapen Sonjoy Bey atum adirection atengsi nelitum ke asai keklem pon pusi contractor Noren Hanse pherangke athengno chethan. Laso lo kecharli ahem non ningkan ko-an ajir keding damji. La-anchot kalisi latum banghini kekim ahem Chokihola Sarthe Tokbi arong amekar Nogen Terang achor amen Jeris Ronghangpi atum ahem PMAY-G ahem kekimpi ta asai ke-oi thektik ning oi meme. Tangte manpeng kedo abangphu atum jongsi lapuson rat atum lapen Nilip ahavar ason ason avarsai kelong ahut jongsi methang le aphan chemathalok pen tangka kecho panglim asai japon thurong pulote Nilip ahavar aphan isi ningduk meme atovarsi japon thurong ason kemanlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Assam Deputy Speaker MLA Dr. Numal Momin lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum ingsai haijima lapuson asai kechoklem atum aphan pusi hadak rong arat atum ningje pon rinti. Kemesenji aphansi school ke kebi apot hem rit ta nangpamepisen asonte klembang pusi atin sita contractor atum sitame nangklempi pon pame pu asonte ning arong. To non abangke adim aklong abangke jo non ke purpar etlo, non ke tharli me-etlo, inghang laplo, hala inghap ave, khirki ave. Lahai abangke methang chetherak meme alam. Athema methang si neli matha, nelitum la Sangtilangso rongni pu alam ta kali, lake rong phot throk a school bina apot lake Sangtilangso LP school ke non het non rai school kali, ajir dingklo a school lo, nongnam ta chethangklong school lo, lasi pamesen nangpo pu abangsi. Pak le klem sitame pamesen akam abang le klem ponlo. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.